Ɛebbas Ɛebbas. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Vive les Imaziɣen! S leɛwayed iqburen i nedder, rriḥa n wid ɣlayen. Iẓuran ansi d-nekka, teccencneq yiwen seg-sen. Isem-is kul ma t-id-nebder, yesmektay-d lferɛuna. Azul fell-awen, s ccetwa ar tmenɣest, tmaziɣt d tameɣra, ay ur zgil ula d taddart. Azul fell-awen, s ccetwa ar tmenɣest, ɣur-neɣ d tameɣra, ay ur zgil ula d taddart. Wa yeqqar i wa, tukked-d irkul tajmaɛt, nɛawez ur neggan ara, maca ha yemma tamɣart. Wa yeqqar i wa, tukked-d irkul tajmaɛt, nɛawez ur neggan ara, maca ha yemma tamɣart. Azul fell-awen, Lbacir, Asya. Acu ad d-tinim ɣef temlilit n wass-agi i d-ihegga le Centre Amazigh de Montréal i lmend n Yennayer? Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa deg ccɣel-a dayem akka-ya. Yennayer d la culture n dagla-nneɣ, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Ad s-d-nini azul akk i Yimaziɣen, bonne année. Aseggas ameggaz. I kemmini Asya, awal-im ɣef Yennayer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'événement i txedmem akka. Ad s-nini akk aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Ad s-nini akk aseggas ameggaz i ṣḥab n taddart-iw, Semɛun, akken ma llan. Timeẓrit aussi. D aya. Ad yaweḍ sslam-im di lehna. Ihi, ass-agi n Yennayer, ttmenniɣ aseggas ameggaz, lehna d ṣṣeḥḥa i Leqbayel anda ma llan, les Berbères à travers le monde, sans distinction. Même Aɛraben, ad sen-nini mbarek fell-awen Yennayer. D lferḥ-nneɣ ameqqran, lferḥ ameqqran n Yennayer, journée fériée di tmurt. Ass-agi, Allah ibarek, nwala la télévision, il y a beaucoup de festivités à travers le territoire national. Surtout à Alger Centre, il y avait quelque chose de grandiose. Inchallah, ad tdum. Inchallah, d'autres exploits ar zdat. Ilaq ad nkemmel. Voilà, il le faut, il le faut. Tanemmirt-ik. Azul fell-am a weltma, isem-iw Yasmina, n taddart At Lḥaǧ Ɛli. Ad wen-d-iniɣ i lkulli Yennayer ameggaz. Voilà, c'est ça. I tikkelt tamezwarut ad d-taseḍ ass-agi? Oui, c'est la première fois i d-ruḥeɣ dagi ad fêtiɣ s Yennayer, yeɛjeb-iyi lḥal mliḥ, kkseɣ lxiq, très bien. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen, si Ǧerǧer ar Uheggar, tarwa n Tmazɣa, nnif, lḥerma d leqder. Azul fell-awen, si Ǧerǧer ar Uheggar, tarwa n Tmazɣa, nnif, lḥerma. lqima d leqder. Taṣili yecfa amezruy-nneɣ meqqer, ula ɣef yeẓra yura macahu a baba amɣar. Taṣili yecfa amezruy-nneɣ meqqer, ula ɣef yeẓra yura macahu a baba amɣar. Aṣef yes-k a Yennayer. Aṣef yes-k a Yennayer, d aseggas imaziɣen. S leɛwayed iqburen i nedder, rriḥa wwit ɣlayen. Aṣef yes-k a Yennayer, d aseggas imaziɣen. Iẓuran ansi i d-nekker, s ccecnaq-iwen seg-sen. Azul fell-awen, amek tettilim? Isem-iw Angie, aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, ncallah. Comment vous avez procuré vos habits, votre habit, Angie ? En fait, je l'ai acheté en Algérie. Je l'ai acheté à Alger. Est-ce que vous êtes déjà allée ? Oui, j'ai été trois fois. Vous avez aimé ? Oui, j'aime beaucoup et je vais y retourner aussi cet été, inchallah. On vous dit merci beaucoup, Angie, et aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, ncallah. Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Présentez-vous. Bon, azul, je suis Julie. Je suis une amie à Kaina, puis à plein d'autres, là, et ils nous font découvrir votre culture ce soir. Tanemmirt-inem. Merci. De rien, et aseggas ameggaz. Ah, moi, c'est Alain Junior, moi. Oui. Est-ce que vous aimez ? Comment vous avez su pour l'événement d'aujourd'hui ? Ah, bah, c'est notre amie Kaina de la classe, là, qui nous a invités ici. Donc, bah, c'est une... Dites-nous un mot en kabyle, s'il vous plaît. Bah, azul, tout le monde, azul, aseggas ameggaz. Tanemmirt-nwen. Ini-asen azul fell-awen. Fell-awen. Ini-asen kan isem-ik. Isem-iw Yasin. Ini-asen seg wanda d-tusiḍ. Isem-is tamurt-ik. Tamurt-iw d Tizi Uzzu. Bonjour la famille. Asya, ad d-ntheggi yiwet n temsizzelt tucbiḥt n Leqbayel, neɣ tucbiḥt taqbaylit dagi di Kanada. Tesliḍ s temlilit-agi neɣ ala? Anɛam, sliɣ fell-as, c'est pour le 2 mars. I kemmini ad tettekkiḍ a Asya? Inchallah, on verra. Tanemmirt-ik. On va participer, pourquoi non? Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥa, merci à vous. Édition Ténor en collaboration avec l'association Union des Kabyles du Canada. Ad awen-d-heggin timzizzelt tucbiḥt taqbaylit di Kanada. Ass n sin di meɣres 2019. Di tzeqqa n Le Mirage di Montréal. Ttṛaǧu-ken ad d-tasem s waṭas. Arwaḥet lɛeslama-nwen, swa d iqeddacen neɣ d inebgawen, mreḥba yes-wen. Ansuf yes-wen. Azul a Dalila. Kemmini tesliḍ s temlilit-agi ad d-nettheggi ɣef tucbiḥt taqbaylit dagi di Kanada? Oui, sliɣ. Ṛṛay-im neɣ acu ad d-tiniḍ fell-as? Oui, d tikti igerrzen. D'ailleurs, c'est l'occasion, tameṭṭut taqbaylit ad tesbeggen iman-is. Amina kan, aql-aɣ ad d-nettheggi yiwen leqdic s wazal-is, afran n tecbiḥt taqbaylit dagi di Kanada. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tmeslayeḍ ciṭṭaḥ ɣef temlilit-agi? La Miss Kabyle. Ah, la Miss Kabyle, d ayen yelhan, ça fait, au moins, tiqcicin, ncallah, ad sɛunt, kima yqulu, une cause, ad d-banent, ncallah, ad naf les candidates, ncallah, ncallah, tin i s-yestahlen ad s-tawi, ncallah. Nekkini ur ttekkiɣ ara, mais je vais lancer un appel à toutes les filles qui veulent participer à cet événement parce que les femmes kabyles, quand même, elles sont trop belles. Trop intelligentes aussi. Silya d yiwet n tlemẓit am akka tt-tettwalim, tlul-d ur tesɛi ara iẓri, ur tettwali ara, lameɛna tettwali s wul-is, tettwali s tqerruyt-is, s tmexmuxt-is, akken i qqar akken Pucci. Je vous souhaite une très, très, très bonne année, aseggas ameggaz. Et voilà, je suis très contente d'être ici. Azul fell-awen, aseggas ameggaz i les Kabyles merra. Bonne année 2019. Aseggas ameggaz. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tmeɣra-agi n Yennayer 2969. Aseggas ameggaz. Ad iniɣ aseggas ameggaz akk fell-awen. Yennayer ameggaz. Yennayer ameggaz, akk fell-awen, and ncallah ad tesɛum akk le bonheur. Isem-im? Galia. Teddiḍ-d akked baba-m akked yemma-m? I tikkelt tamezwarut i d-teddiḍ ar dagi, i d-truḥeḍ ar dagi? Iɛǧeb-am lḥal? Tanemmirt-im. I keččini isem-ik? Amayas. Amayas. Acu ad d-tiniḍ, Amayas? J'ai aimé cette journée et j'ai aimé les chanteurs, les chanteuses et tout ça. Teččiḍ seksu? Oui. Iɛǧeb-ak? Tikkelt tamezwarut ad d-taseḍ ar dagi? Tikkelt tamezwarut ad d-taseḍ, c'est la première fois que tu viens ici? Tanemmirt-ik, Amayas. Ṣaḥit. Tanemmirt. Azul fell-am, isem-im? Isem-iw Wiza. Awal-im ass-agi ɣef tmeɣra-agi i ɣ-d-ihegga Centre Amazigh de Montréal, ilmend usfuggel n Yennayer. Tazwara, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, ncallah win aɣ-d-yawin akk rrbeḥ. Ad wen-d-iniɣ kan, nekk tagi d tameɣra-inu tamezwarut dagi di Kanada, di Montréal. D aseggas-iw amezwaru. Ferḥeɣ axaṭer ḥusseɣ am akken i tmurt i lliɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk i wigi ixedmen, i wigi iɛetben, i wigi iqedcen. Ncallah kul aseggas akka. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan. Seg useggas ar aseggas ttaseɣ-d ar tmeɣra-agi. Aseggas-agi xas arraw-iw sɛan les activités, mḥala nniɣ-asen nruḥ, akken arraw-iw ur ttettun ara leɛwayed-nsen, ur ttettun ara aseggas Imaziɣen. Seg useggas ar aseggas nettfitit, nessewway-d seksu, nettruḥu-d ar tmeɣra-agi. Donc s lferḥ d ameqqran i d-nusa ar tmeɣra-agi. Neɣ akka Lilian, ini-d aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan. Aseggas ameggaz. Aseggas. Nufa-d Allah ibarek aṭas n lɣaci. Ur nebni ara ɣef annect-agi, ṣaḥ ṣaḥ kan. Alḥemdullah, nesɛa aṭas n Leqbayel dagi di Montréal, ulac lxir. Ad necḍeḥ, ad nefreḥ. Aseggas ameggaz yakk i Leqbayel merra. Ṣaḥ. Aseggas ameggaz i ṣṣḥab Tizi Wezzu, Buɛziz, Nouvelle Ville, la ville, la haute ville. Azul fell-awen, aseggas ameggaz, acu ad d-tinim ɣef tmeɣra-agi usfuggel n Yennayer i d-ihegga Centre Amazigh de Montréal? Muhim, aseggas ameggaz akk i Yizzayriyen, i Leqbayel merra. Ama dagi d iɣriben neɣ wigad n tmurt. Nekk s lferḥ d ameqqran, tikkelt tamezwarut i d-usiɣ ar Kanada, ad n-ḥeḍreɣ i tmeɣra-agi. D ayen igerrzen, u nettmenni, ncallah, ad ilint façon d'être événements toujours akkaki. Bac ad nemlil akk daki. Ḥusseɣ iman-iw aql-i akkaki tura, aql-i gar twacult-iw d la famille-inu. U ad sellmeɣ akk ɣef leḥbab, ɣef Izzayriyen akk, di Leqbayel merra i yellan. Imawlan-iw, bien sûr, aseggas ameggaz, aya. Tanemmirt-ik d tameqqrant. Tameɣra tamerbuḥt, ad d-ikter Rebbi lfuruḥ, attan temlal tasa d way turew. Nsiweḍ sslam i at tmurt, iɣriben anda ma llan, mačči alamma wigad n dagi. Ad d-ikter Rebbi, ncallah, lfuruḥ. Ad ssiwḍeɣ sslam i At Yanni akken ma llan, sans exception. Ad d-iniɣ Yennayer aseɛdi amerbuḥ ɣef Leqbayel i merra, ama deg llan daki, ama di tmurt. Ad hduɣ sslam-iw i twacult-iw, la famille Ǧebbara. Ad sen-iniɣ Yennayer aseɛdi amerbuḥ. Ad ssiwḍeɣ sslam i mmi Aris, i Lezzayer akk merra. Di tmurt i yettili? Di tmurt i yettili, oui. S teɣzi n leɛmer. Ad kem-ihenni Rebbi, ncallah. Ad d-nini aseggas ameggaz akk i la communauté berbère i yellan dagi au niveau de Montréal, en même temps akk i le monde entier. Nettmenni ala ayen yelhan i la communauté-nneɣ, i la cause berbère, bien sûr, qui nous tient beaucoup à cœur. Et on souhaite que du bien pour toute la société-nneɣ. Azul fell-ak a Lyas, acu ad d-tiniḍ d keččini, awal-ik ɣef Yennayer? Ad d-nini aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Ati Rebbi d aseggas i d-iwin lehna d lbaraka, ncallah. I tmurt-nneɣ Lezzayer akkit, i la Kabylie en général. Ad nehder cwiya f la soirée wass-agi. D la soirée igerrzen s waṭas. Tettak afud i la communauté berbère i wakken ad d-nejmeɛ. I lwacul imeẓyanen daɣen, d nutni d l'avenir pour, d nutni d ṣṣeḥ. I wacu ufan iman-nsen, atan zhan akkit. Ad ken-d-iniɣ bonsoir, ɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen la chaîne-nwen, afud igerrzen. Ncallah ad tuɣal ɣer les chaînes timeqqranin di la planète. Azul fell-am, isem-im? Azul, Dalila. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i Leqbayel di merra. Acu ad d-tiniḍ ass-agi ɣef Yennayer? Yeɛǧeb-iyi mliḥ aṭas, yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas, aṭas, parce que c'est la première fois que j'assiste à une fête des Kabyles ici à Montréal. Bah, wali wass-agi, ad wen-d-iniɣ, d ass yifen akk ussan di ddunit. Donc, ass-agi mlalen akk Leqbayel, bah, d ayen yelhan. Dagi di Montréal, c'est pas facile, mais ma mlalent akka twaculin, c'est magnifique. Voilà, d ayen yelhan akk di ddunit. Tanemmirt-ik. Aseggas ameggaz akk les personnes-agi. Bonne année 2019. Ok. Le bonheur. Azul fell-awen, aseggas ameggaz à tous les Kabyles du monde. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Aseggas ameggaz ula d keččini. Ad s-iniɣ aseggas ameggaz i la famille Kassi, la famille Tamine, taddart n Ugni Buɛfir, taddart n Larebɛa n At Yiraten, et en particulièrement yemma ɛzizen. Azul fell-ak a Mass Yidir, d aselmad deg uɣerbaz n Inas. Aseggas ameggaz, awal-ik ass-agi ɣef Yennayer. Azul fell-awen si temdint n Montréal. Ass-agi aql-aɣ akked le CAM, Centre Amazigh de Montréal, agraw n Maziɣ n temdint n Montréal. Nusa-d ad nessugar Yennayer, aseggas amaziɣ, sin igiman, tẓa twinas, sḍis tẓa, de 1969. Lɣaci ass-agi usan-d s tuget, ferḥen irkelli. Azul a Saɛida, tanemmirt-im imi d-tusiḍ ass-agi. Acu ad d-tiniḍ ɣef tmeɣra i d-ihegga ass-agi Centre Amazigh de Montréal? Pour commencer, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Ça fait plaisir, la communauté-nneɣ de plus en plus, ça, ad tettnernay. A win ufan, cwiya n l'organisation, nettmenni ad tili plus organisée les années prochaines, inchallah. Azul fell-awen irkelli, ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayel ɣef tikkelt, di merra, ama dagini, di Montréal, ama di tmurt-nneɣ, anda llan akk Leqbayel, ama di Lmerruk, ama yakk, ad d-iniɣ irkelli, yakk anda llan, ama di Marikan, yakk anda llan. Acu, nefreḥ mliḥ imi Yennayer tura yuɣal yettwassen partout, ad ttḥeffilen akk yis lɣaci, ad xeddmen akk, ad nettemlil tasa d wi turew akken qqaren. Ncallah d aseggas ad d-yawin lxir akk i lɛibad, d rrbeḥ irkelli, et bonne année pour tout le monde. ansi i d-nekker, s cecnaq-iwen seg-sen. Isem-is kulma t-id-nebder, ismekta